Wa. I tae atu a Kīngi Tūheitia me tōna ope tautoko ki te Kōti Teitei o Tāmaki Makaurau i te ata nei, mei kore e tūpono ka tau i a ia te puehu kua tatū nei i waenganui i ngā iwi e whawhai ana mō te whenua i roto o Tāmaki Makaurau. I haere a Ngāti Whātua Ōrākei ki te kōti i te marama o Huetangaru ki te aukati i ngā whakataunga tiriti e hoatu whenua ana i te rohe o Tāmaki Makaurau ki iwi kē. Hei tā te Kīngi Māori, kāre ia i tae atu ki te kōti ki te tautoko i tētahi taha, engari ki te whakakotahi i ngā iwi ki roto i te rangimārie. Anei rā a Rapaera Tāwhai. Ko Kīngi Tūheitia te kīngi o te Kotahitanga. Nō reira tana taenga mai ki te Kōti Teitei me ana apataki. Haere mai ai te Kīngi i roto i ngā tātai whakapapa ōna, o ngōna tūpuna, o Te Rauangāngā, o tōna tupuna, o Pōtatau, o tōna tupuna, o Tāwhiao, i noho kotahi mai ki ngā iwi o Tāmaki Makaurau. Hei tā te māngai o te Kīngitanga a Rāhui Papa ehara tēnei i te whakatumatuma. Ko ia ko te whanaungatanga, ko te tātai whakapapa, whakakotahi a te Kīngitanga ki ō tātou iwi, ā, kāore i tae mai ki te hūkerekere i tētehi iwi, engari i tae mai ki te whakapūmau i ngā kōrero tuku iho me ngā taonga tuku iho o Te Wherowhero i te wā i a ia e mahi ngātahi ana ki ngā iwi o Tāmaki Makaurau. I te Huitanguru i haria a Pare Hauraki otirā ngā iwi o Marutūahu e Whātua ki te Kōti. Ko tā rātou kerēme tiriti te take. Ko tā rātou nō rātou kē te mana ki ēnei whenua. Kei runga i a mātou te mana, ā, ki te whakahaere ngā mea katoa i raro i tō mātou mana motuhake o te taunga o Turingutu, arā, ko Ngāti Whātua Ōrākei. Nō reira, kei a mātou te kupu whakaotinga o ngā mea katoa e pā ana ki te whenua, ki te moana o Te Waitematā. Hei tā Papa e whakapono ana ia ka kaha tonu nā honona whakapapa. Ahatia te kōrero a te Tiati, ka noho whanaunga tonu a te Kīngitanga ki ō tātou whānau, ō whātua, ō ngā hapū o Hekeiho i a Tainui, ā, ka, ka, ko te whanaungatanga e kore e wetewetetia e te Tiati Pākehā. Eke ai te tongi a Kīngi Tāwhiao ki te kotahi te kākaho e kore e whati. Rāpara Tāwhai te karere.